Šukar dive mangava tumenge pakjavalen dikhutne, šukar alen amenge panda ki jekh emisija tari Roma EU web TV portal. Avdive isi amen, znači, emisija sar so najavingjem već, ajde ka vakerav alarm, stvarno, znači, alarmno sine akaja emisija koja so mora sine odma te prikažinel pe, pošto ko avdisutno vreme primetingjem deka o brojke, znači, i podorik svakodnevno ovena pobare, poviše inficirimi si amen taro COVID-19, potočno popoznato tari korona. Avdive, znači, te kera lafi tari korona. Znači, o mikrofoni na sine šukar, akana šunena ma sigurno, pakjavalen dikhutne, šukar dive, panepti, ka vakerav šukar rak. Avdive so pale ki pana jekh emisija si amenca tari Roma EU web TV portal. Avdive isi amen jekh čačipnaske jekh bolno informacija kola so svakodnevno resena dži amende, hem adaleske da rešingjem te alarmno, znači, te da jekh informacija, te dikha sar i tani situacija ki Šutka, odnosno ki Makedonija, ko kerela pe lafi taro COVID-19, popoznato sar korona. A me već ko sar so najavingjum ko reklame, znači, avdive ka ovel amen adava šajipa, te oven amen duj manuša kola so sine konfrontirime akale bolestestar, kola so sine, neli, zarazime akale bolestestar, ka šaj, znači, po opširno te vakeren amenge sar doživingje ola, kola, znači, kola efektija sine, kola simptomija sikavsale le ko akala bolestija, em kozom i tano ozbiljno akale bolesteske. Tari mi strana, me avdive kaningjum sar zajaknenje isto jekhe doktore, kova so tumenge isto tano poznato, adava i tano o doktor Tefik Sali, isto amaro romano čhavo, hem normalno o gradonačelniko tari opština Šuto Orizari, o Duduš Kurto Kuco, kova so i ov da kalel than ko akava, znači, ki akaja informacija. Me bi ko samo početak zamolinava sa amare dikhutne, znači, so šaj ko poveketo te spodelinen o video, ta bi te šaj te ukoristinen pe taro akala but važna informacija. Spodelinen o video, ta bi te šaj te ukoristinen pe poviše manuša, ta bi te oven informirime avdive manuša. Znači, akana čhigjem jekh tačka kote so o zarazime so sine, ili so sine, neli, zarazime taro COVID, odnosno tari korona, ola ka keren lafi kozom i tano ozbiljno, znači, akaja situacija, taka da akava i tano but važno apel dži ko sa amare dikhutne, pogotovo kola manuša kola so bešena ki Makedonija ili živinena ki Makedonija, potočno amende ki Šutka, ki amari Šutka, znači, kozom i tani alarmno i situacija, kozom ozbiljno trebela te lel pe, avdive ka šuna taro amare gostija kola so i tane avdive pokanime. Me bi zamolinava pana jekh puti te šaj te spodelinen o video, neli, te šaj poveketo manuša te ukoristinen pe taro akala informacije, hem nane te zadržina ma, nego ka džav odma ko mre gostija, taka da ka pozdravina prvo o Dejan Kurta, so avela amenge tari Šutka, ka pozdravina e Mitko Titanik Bajrami, odnosno Mitko, sarine džanena le, poznato muzičari, poznato sportisti, hem o doktor Tefik Sali, hem o Rajo Duduš Kurto Kuco, znači, amaro gradonačelniko tari Šutka. Šukar dive, sarine. Šukar dive. Sar prvo, nadinava ma deka šukar sien, me šungjum deka o temperatura i tane amende akana počinena pale o vreme šukar te oven. Normalno deka laja amenge but pravija i klovaja avrijal, počinena te uživina ko akala amare, te vakerav, letna dive. Sar prvo bi pozdravinava, bi selaminkerava e Dejane, e Mitko, o doktori Tefik Sali hem o Kurto Duduš Kuco. Šukar alen amenge pana jekh puti ki emisija. Šukar akem tu, Sergio. Akale emisija. Šukar akem tumen, šukar dive, rat sa e gledačenge so dikhena amen. Ake, gere. Spodelinen, znači, o video te šaj poveketo te ukoristinen pe manuša, spodelinen ko pobaro broj, akala i tane važna informacije, tumen kol tumen šajipa te dikhena amen preku YouTube, znači, okola manuša kola so nane, te vakerav, tehničko baš doboka obdarime, So našti snađinen pe, ola ka ovel len adava šajipa preku YouTube te dikhen, hem te komentirinen normalno. Dokolku isi len prašanja, amen o doktori već akate, me mislinava deka o doktor Tefik sar uvek bešela amenge ki usluga, kon so šaj te pomožinel e prašanjenca. Znači, komotno šaj tumen tumare prašanja te postavinen le, hem amaro doktor Tefik Sali, znači, ka vodinel računi te šaj te objasninel pe adava ko najšukar način, ta bi te šaj te haljova hem sar trebela te, neli, te branina amen taro akava virus. So vladinela ki celo phuv, maltene. Agjaar, me ka počinav taro Mitko. Mitko, šukar aljan mange. Šukar arakhlum tumen. Avdive posebno mange milo, me te vakerav tuke naiskreno, bi poželjno sine, hem bi mangav sine ko javer nisave situacije te šaj te dikha amen akate, ali adava i tano soj, momentalno nalazinaja amen ko adala virus, tu, za žal, kergjan jekh asavko iskustvo, tut potrefingja tu akava virus, taka da me prvo zahvalinava ma tumenge so tumen denden jekh šajipa, jekh snaga, odma prihvatinden keda pučlum tumen, akava značinela deka na sien egoistija, na mislinena samo tumenge ili na ladžana, nego iklona te vakeren, te predupredinen amare dikhutne, deka i zaista akava virus džanela te ovel nezgodno, deka isi le konsekvenc, deka akava i tano bolno, hem isi le ozbiljna posledice. Pa adaleske jekh baro sasto, Mitko hem Dejan, so tumen iklilen avdive ko javnost te vakeren. Ajde, sar prvo, selam alejkum, e Devleskoro rahmeti nek ovel upra sarinende amende. Jekh baro sasto, Sevgjul Rio, agjaar zvani, so pokaningjan ma te ovav del tari akaja debata, kote so šaj me iskustvoja, mo patešestvie, mi borba so doživingjum la akale koronavirus, kovid, ko neso način te kera jekh apel, jekh sugestija, em pouka te len amaro narodo romano ki Šutka, em van tari Šutka, so ki dijaspora, te džanen sar te spravinen pe, koga ma de Devla nikoj ma te astarel la, ama te astargje, sar te spravinen pe, em sar te spravinen pe pred te astaren la. Znači, amen već prebrodingjam akaja lošno, smrtonosno virus i šaj te vakera amare doživljaja, akana bi koristinav sine isto prilika te pozdravinav me amale Dejane, koj zaedno arakhlem amen ki bolnica, em zaedno irangjem amen. Isto koristinava prilika te pozdravinav e doktore Sali Tefik, a isto agjaar o gradonačalniko koj mange tano prvo amal pa gradonačalniko, koj nesebično uvek pišinela sine mange: Mitko, so trebela te pomožinav, sar te pomožinav tuke, me odoleske vakerava, ma te mislinel o narodo deka akava kerava neso politički marketing, nego kuco tano amal ki duša, humanisti manuš, me uvek vakerava, sine gradonačalnikija ka aven ka džan peske, sar o kuco, na verujnava deka ka ovel, odoleske me, koga man bi nekoj pučel sine, me bi le čhivava le za doživoten gradonačalnik na Šuto Orizari. Oven saste. Mitko, ka šaj te objasnine mo phral, kola tane o simptomija ili sar tu adava leljan prvo, agjaar, te počina prvo ko adava, kozom tu ozbiljno, sigurno dikhljan, znači, ko novine, znači, kozom ozbiljno leljan sine akava ispočetka, akava virus? Na sijum poznato sar neso baro govorniko, a moj situacija, pherdo sijum, isi ma te kerav duj dive lafi tari akaja koronavirus. Od početok sijum sine me da skeptiko, verujnava sine delumično, džanea, čak ponekogaš ki televizija, abe, abe, vakera so preterinena. Dok na doživingjum me korkori lično, i moram te vakerav, me sijum prvo manuš transparentno so vakergja ki Šutka, deka sijum nasvalo taro odova, ikljum slika, te dav, na te kerav nesavi reklama mange, tari bolnica slikingjum ma, em klipi kergjum sar vežbinava, so potike narodon te razmislinen pozitivno baši akaja bolest, agjaar te prifatinen la, te maren pe la, te oven hrabra, te oven len morali, em potik sar te pobedinel pe. Odoleske čhigjum odola klipja. Znači, me astargjum, moram te vakerav tumenge, znači, o doktori kompetentno baši odola bukja te vakerel, ama na kratko ka vakerav. Znači, prvo grešinaja so keraja akala veselbe, sar avdive so vakergja o Kuco, isi već pandž bijava, me da kergjum adaja greška, mora sine me čhija te ispratinav la ko rom, kergjem jekh tikno ko dvoro mande lično, gužva, agjaar te ispratinav la vamo tamo, ama slučingja pe odova so slučingja pe, maškar tute na džanela pe koj tane odola asimptomatična, soj tane najopasna nositelja akale viruseskere, a odola tane najčesto o terne čhave, o terne osobe, kola so akava virus ola prebrodinena le ko pre, so tikni šaj nesavi simptomatika, a ola tane o najopasna prenositelja. Nije važno, ajde, ma te, o doktori ka mukhav odova, baš doktori te vakerel sar odova džala. I o prvo simptomija sine te vakerav tumenge, prvo, ko krlo sine ma jekh bolka sar koga isi tu angina, koga pijaš šudro, a baš odola dive piljum but šudro stvarno. A vakerava, akava i sigurno prvo vakerava taro šudro so piljum, mrazoja nešto kova. I, amo o dujto dive već počingja temperatura so treska, o trito dive džava ki Viktorija, priminava infuzija, pregledinena me gradija, so akava interesno, pamtinen so vakerava, pregledinena me gradija, odova džanea, sa so džala diši, diši, dečko vika, kristal ti se gradite. Nemaš problem, od grloto ti je. I infuzija odoja rat pomožingja ma, relaksiringja ma, nakhle i temperatura, amo so slučinela pe sabale koga uštava. Palem i treska pojavinela pe, i temperatura palem uštela. O oset za vkus našavgjola, dijareja, so proštenje, proliv, te džanen o narodo so odova. Malaksenost i počmingja o dišenje mo te ovel so restrikcija, so slabo dišenje, dok džaja sine ko kupatilo, so proštenje palem vakerava, osetinava sine baro zamor, em kratko dišiba. I me odma sijum sine but svesno, džanljum deka i odova so na trebela sine te ovel, korona. Pod hitno, za da ma te usporinav o proces me sasljaribaskoro, mora sine ki nesej privatno ustanova kote dena o rezultatija posigate te kerav za eden den, nije važno, kaj ma te ikljola akana, ne, so, kergjum odma, za eden den dobingjum o testi deka sijum pozitivno, i so matičniot lekar, so dogovor, rodingjum brza pomoć te avel te lel ma, te ingarel ma ki bolnica. Znači, alo brza pomoć, moram te vakerav, uza mande sine non stop mo unuko, evo Bane, Gypsy Band, o Bajrami, pozdrav dži leste. Mukhle ma ki bolnica i koga pregledinge me gradija, znači, za rok od dva dena ki Viktorija so vakerge kristalni ti se gradite, akate već so svetlosna brzina me gradija dobinge naod, so nesave fleke, džanela o doktori odola bukja soj tane, o desno gradno koš već sine astardo. I pod hitno ingargje ma ko odelenie, ko sprati, a taro akhljum pe dejanea, interesno slučka, aj ma te dožinav, samo odova ka vakerav, dikhava nekoj pašula ko kreveti maskaja, pa našti odma te pendžarav le koj tano, amo dikhlum deka pendžarotna manuš, alo mange dejaneskoro, vakerav, Dejan, tu li sian? Ov da, Mitko, tu li sian? Oja. A te arakhle ma amen ko prijemno, i posle vazdingja amen le ko javer sprati, man ko javer sprati. Ajde te dopustinav javer da te kere lafi, a posle šaj so ka pučen ma te vakerav, isi ma but te vakerav. Samo te nadoknadina pana Mitko, kozom vreme sian sine, sar ine adava te vakerav o periodi, sar nakhlja adava akana te vakerav, kozom vreme sian sine? O simptomija ili o način, o lekuvanje, o način, o lekuvanje, da. Ako šaj samo. Znači, otkako aljum ki bolnica, ka vakerav tumenge jekh tikni anegdota interesno, koga čhivge ma ki soba, i soba sine o jekh o zido baš so karši mande ko mo kova, celo o 4 metra staklo, a baš ko momenti o kham sine khuvela the, i plus temperaturaja, o kham da khuvgja ma, na sine kaj te garava ma, čhivgjum ma telo kreveti, verujnen. I telo kreveti čhivgjum ma te garava ma ki senka, soske osetinava ka perav sine, toploten bran udar ka dobinav sine. Ko momenti khuvela i vizita, I pučela: „Kaj бе пациентот што го примавме?“ I me telal javina ma: „Јас сум тука.“ „Кај си бе?“ „Под креветот“, викам. „Па зашто под кревет?“ „Па, викам, ако стои уште 5 минути, ја топлотен удар ќе добие, ќе ве молам, ако може.“ Me već realno vakergjum e doktorkake odja so sine sar vizita, ja urgiram, ke idam kaj Žan Mitrev, во вакви услови ја можам да умрам овде. „Немој бе, дечко“, smiringja ma, ke sredime, doduša, stvarno, ale ange nesave kola perdija, em zaštitingje odova, i spasingje ma. Evo, sar sine o lekuvanje, znači, pod hitno počmingje e terapijaja. So lekujnela pe ki bolnica? Ma te hovava amen, znači, na lečinela pe i koronavirus. Leko e koronake nane. O doktori palem baši akala ka objasnel panda pošukar, poobemno. Ola lekujnena odova so oštetinela i korona. A i korona džanea deka oštetinela respiratorna organa sar nos, grlo, a najviše o belodrobje, krajno faza leskiri, a te napadinela leskoro teren adava, te uništinela o belodrobje. Znači, i borba vodinela e koronaja amaro telo, amare antitela, kobor imuniteti, kobor brojke na antitela ka stvorinel. Ajde, palem odova doktorski ma te kerav, soske but proučingjum, već šaj disertacija te kerav baši korona. Nane vrska. O lekujba sine but šukar. Za rok od 2-3 dena, soske koga primingje ma, čhivge ma ko kislorod, uz pomoć te dobinav kislorod ko gradja. Dengje ma odova, za rok od 5 dena, već ikagje mange o kislorod, šunena ma sine sakova dve, vakerena se trga tova što беше појавено во градите, останува уште малце, ама ќе го докрајачиме и ќе го спасиме. I doduša, elhamdulillah, prvo džala i zahvala e Devleske, pa e doktorenge so stvarno, verujnen, me sum zadovolno lenda but, pomožingje ma but. I vazdingje ma ko pre. Ajde, neka kerel javer lafi, isi ma but me te kera. Agjaar, amen normalno deka šaj tumen i pale te ubacinen tumen, dokolku nešto mangena te nadoknadinen ko sama teme, šaj normalno te ubacinen tumen. Ahmet, selam alejkum, upral šukar aljan mange. Alejkum selam, šukar aljan. Zdravo, Ahmet. Ako šaj taro svetlo skroz te cide tu, adaleske temno sikavela tuke, znači, tu džas ko aver i nane tu niso problemi, nane tu otu. Agjaar. Inače, Ahmeti isto i tano jekh čhavo kova so za žal i le da potrefindale, znači, o virus, i ov da isi le jekh iskustvo kova kerela pe lafi taro kova virus, kova so ov da kerel than, znači, sar doživingja ov o virus. Sar prvo pozdravinava tut, Ahmet, šukar aljan mange, mo phral. Ov sasto, jekh baro ov sasto, stvarno vakerava tumenge. Akava nane normalno, tumen sikadena akana jekh solidaritet so neopišivo i tano ko bukve amen te opišina le, kozom smelost isi tumen, kozom iklona, kozom solidarna sikavena tumen, te šaj te den jekh šajipa, jekh te ucvrstinen e romen, te motivirinen len, te na garaven pe taro akala bolestija dokolku i tane inficirime, znači te iklon ko javnost, te spasinen javeren. Adaleske jekh baro ov sasto, Ahmet, so tu da, znači, leljan than ki akaja programa. Šukar aljan mange pana jekh puti. Šukar aljan. Me bi odma ko Dejani preskočinava, znači, Dejan, tu isto slično sine tu ili, aj šaj te objasnine amenge save simptomija tu sine tu, sar tu doživingjan? Selam alejkum sarinenge. Dok vakerela o Mitko so cidingja, čačipaske irangja ma pala kova so na mangava i te setina ma, realno. Me cidingjum poviše taro Mitko. Ko start isto sine ma dukha ko krlo, sar onaka šudro pija sarine. Ama koj džanela, džanela deka me trenirinava, znači, prastava but. I prastava non stop. Ama mande palo jekh dive isto pojavisali temperatura koja so na čhinavgja. Khere sum sine temperatura, a možda pa paše 10 dive. 38, 39. I adava sine mande o najbaro problem. I me izdržingjum adaja temperatura sebepi fizičko aktivnost so sine ma i kondicija. Te vakera. Agjaar vakergja mange i doktorka. A koga više peragja ma, znači, o virus kompletno, palo dešto dive već osetingjum pharo dišenje. I mora sine te rodav pomoš. I avingja amen ki brza pomoš, lele amen. I athar akhljum e Mitkoja. Me angleder leste 1 sati sijum sine. I ko adava momenti merinena mange saturacija 96. Super. A doktori vakerela, tu šaj te dža tuke khere, soske super dišinea kova. A Sevgjul, te verujnea, znači, dikhela ma o doktori, našti verujnela deka sum nasvalo. Vakerela, tu sian pozitivno? Phenava, oje. A soj tuke? Na temperatura. Našti izdržinava la, but dive. Ja, vakerela, tu ka dža khere, em isi tu panda hari khere ka pije terapija. Phenava, tu man te mukhljan ma khere, me mislinava deka naj te preživina. Sevgjul, na dengja ekvaš o sati, ekvaš o sati na dengja, saturacija peli. Našti te džav dži ko toaleti. Ko adava momenti o Mitko khula mange čhige već kislorod, pašargje ma ko kreveti i infuzija dengje ma, pod hitno. Posle ukrargje amen ki soba i počmingje o lekuvanje. Mora te vakerav deka i bolnica, ki državno, ki infektivno klinika, me zahvalinava ma lenge but, e doktorenge, e sestrenge, kova i tano jekh but bari organizacija, em but bari higijena. Adava šaj te vakerel o Mitko da. Da, da, da. Kova so svako dive, kova svako dive kerela pe dezinsekcija, dezinfekcija, em deratizacija. Ko sobe, ko toaletija, čisteni o korpe redovno, sa so trebola, em o sestre 24 satija ko amaro šero. Isi tu listo, broj tari sestra, na te vikine, sestro, bam, bam, te khuve, te kere. Isi tu broj, bilo so te osetine, zvonine lake ko telefoni, ola avena. Avena. Za razlika, mora te vakerav, kova sum sine skeptično bašo bolnice, neli, amende opšto džaja ki bolnica, neli, pa šungjola ki Šutka deka ako džaja ki bolnica, meljarena tut. Adava i šundo ki Šutka poznato, meljarena tut, čhivena tuke injekcija, em lena tuke 15.000 evrija i država tuke lela, znači so muljan. I adava i tano širimo ki Šutka. A me šaj te vakerav deka ako geljan ko vreme, ka spasine tut. A ako na geljan ko vreme, čačipaske o Del neka arakhel, Allahu alem. E amende, adava desinela pe so amen našavaja terne čhaven, amare amala, amare prijatelja, dostija, Sevgjul. Kova so širimo i akava, adava ka potvrdinel le posle o Kuco. Širimo i ako geljan ki bolnica, meljarena tut. Ako pratinena o Mitko so vakergja, hem me so vakerava, deka akava bolest tano podmolno. Znači, sian šukar, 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 sat nijama. I mislinea džaja ko šukar. Tak peravola tu. Znači, khuvela tu ko plukija, bukvalno šaj za 24 časa te uništinel te plukija. Adava desinela pe ko akava bolest. Adava i tano podmolno bolest. I adaleske but i bitno, but i bitno ko vreme te reagirinel pe, soske ako isi amen situacija da nekoj nasvalo tari korona i sa pe sile crpinela len te iklol te phirel levo desno, a pa nane mange ništo, nema veze, me sum silno, onaka i harička temperatura, siklilem te len hapija, siklile te le vitamin C iljadarka, te pijel pe paracetamol i tako dalje. I osven ov so phirela, ov zarazinela javere. Znači, ov zarazinela javere, a plus crpinela pi energija so le ačhola le taro beli drobovi. Znači, adava vozduh. Znači, crpinela, soske saturacija perela pohari, pohari. I koga ka ovel leske više na pola. Saturacija tani, neli, bašo vozduho so regulirinela, mislinava, neli? Saturacija tuke kozom isi tu vozduh ko beli drobovi ili ko rak, posle šaj ko doktori pošukare. I trošinela pe više na 50%, Sevgjul. A i saturacija dvižinela pe od 90 do 100. Isto ka o doktori da posle adava ka potvrdinel ili ka vakerel normalno. Tari leskiri stručnost. I onda desinela pes, koga aveja 50%. Rodea pomoš. Pa dok avela brza pomoš, pa dok organizirinela tuke i doktor katli, pa dok ingarena tu adari, dok kerena tuke kontrola, dok lena tu. Tu već perea 40, 35. I odobor i. Znači, našti te iranen tut ko adava so trebela. I adaleske but bitno te na garavel pe akaja situacija, Sevgjul. Amen iklile, me so isto vakergjum, šungjum ma sarinencar me amalenca. Isto agjaar šungjum ma i kucoja da koja so rodingjum lestar, te mukhel mange sredstva ko podhitno. Te šaj te kerav dezinfekcija, soske, neli, samo so osetingjem o simptomi, a me izoliringjum ma. I mukhlja, znači, nesebično, adava ka vakerav le milioni puti. Ja, ne, amen lafi akava nane politički marketing ili na džanav so, akava i tano čačipe, kova so ka god ka vazdav sine telefoni, vazdela telefoni. Uvek pristupno, dostupno. Uvek dostupno, za razlika neko, na primer, zvoninea leske, neso manuš, na zvat ke telefon. A zamislin, o kuco tano gradonačalniko, kozom džene rodena pomoš tari Šutka, samo ov džanela, i ov uvek vazdela telefoni. Sekaske podrška dengja, nane lafi bašo. I anela sredstvija, angja mange bez problem, koga so dezinficiringjem, kergjem sa, i agjaar, sar so gelem ki bolnica, em o virus minimiziringjem le, Sevgjul. Em, elhamdulillah, te vakera prvo Allaheske, so siem saste veste, em so nakhlem akava baro iskušenie. Samo šaj jekh tikni nadoknada? Šaj, šaj. Šaj. Znači, pre te mukhen tu ki bolnica, akava i but važno momenti so ka vakerav le. Dok na kerena tuke duj negativna testija, na mukhena tu khere. Na. Znači, totalno, amen siem akana posigurna nego neso manuš so nae le testi so phirela ki Šutka. Tačno. Mada džanava deka amare narodo akana dikhena amende sar zombi, sar nese duhija, ali nae problemi. Me ake javno vakerava, ma te daran amen narodo, soske amen isi amen duj negativna testija, amen siem saste tari korona, amen šaj te ovel amen tikne posledice ko belodrobje, a tari korona na sijam ni odola manuša so šaj te prenesinava. Znači, voopšto nane amen korona, soske isi amen duj negativna testija. Izvini so upadingjum ko lafi. Na, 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 točno. Akava tano važna informacija, Mitko. Ake isto važna informacija, normalno, ka resav sine dži ada theda. Koja so normalno. Ahmet, isi ma jekh prašanje. Akana, u redu. Tumen objasninden, ili tumen duj džene akana objasninden, znači, kola tane simptomija, sar sine, sar gelen ko bolnice, kola tane, znači, priprema tari bolnica, kozom sine i priprema tari bolnica, kozom zadovoljno sien taro priprema e bolnicakere, taro amaro gradonačalniko, kozom sien zadovoljno, kozom pružingja tumenge, sa akava kergjem lafi. Akana te ava ko adava emotivno. Emotivno i tano, ajde vakeren, sar smesale tumari familija, primer, romni, čhave, koj arakhlja ko adava vreme adale romnja, čhaven, sar ola akava akaleja spravisale? Koj prvo? Ajde, nema veze, Mitko, ajde, pošto tu počingjan, Mitko, pa Dejan tu. Ajde. Znači, vo megjuvreme dok amen sijam sine, nali, ki bolnica, o emocije kerena buti. Pa mora te vakera deka amare da emocije sar nasvale, odoleske vakergjum mora psihički te astarela pozitivno, em pozitivno te razmisline, em odoja pozitiva te prenesinela ki ti familija. Za da ma te sekirnen pe, te džanen deka tu borinea tu deka sian šukar. E, sar organiziringje pe khere, znači, neka oven saste o komšije, neka oven saste o familije, o prijatelja, moram te spomnina, palem ato političko marketing, ma te svatinen ma o Roma, džanena deka me sijum antipolitičko manuš, me sijum sportisti, muzičari ki duša. Javingja pe mange o Asan Ferat, moram te spomnina, čak na nekoj način iznenadingja ma, rakjate, Mitko, manga te dikhav tu, šungjum deka sian nasvalo, sar trebela, so trebela, o phralja kate, koga mangea zvonin, neka ovel sasto, ake lično zahvalinava ma leske, leskiri familijake. E, znači, organizirinena pe, znači, o komšije uvek avena, pučena e romnja so trebela te anel pe, sar artiklja, hajbaske, pibaske, soske i romni hem i čhaj so sine mange, ola ačhile ki izolacija, nali, tari odeja strana zahvalno sijum taro sa o prijatelja, znači, organizirime sine, džanela o kuco, amari ulica Metohijska tani jekh taro složno ulice, kote uvek ko asavke situacije tane splotime. Odova. Dejan, sar tu doživingja, odnosno sar doživingja ti familija? Amenge sine but pharo, familijarno, akava problemi soske nikogaš na desisalilo nešto, i amen siem but povrzime, znači, khere. I normalno, me sum sine ki izolacija, a posle sine amare da ki izolacija. Elhamdulillah, šukar, bizo simptomija. Amende, znači, na pučle o komšije so trebola, nego sarine ange. Elhamdulillah, me pišingjum i status ko Facebook pre duj dive da. Neka oven saste me prijatelja, me amala, me komšije, familija, koja so nesebično samo zvoninena mange, sine ki bolnica, vakerela mange: Mo čhavo, tato, nekoj angja, am na džanaja koj. Mo čhavo, dikh koj, vakerava, te šaj te zahvalinav ma ili te iranav, našti, svatinea ma, Sevgjo. Znači, ladžavo, neli, osetinea tu sar dužno, glupavo, nemoćno, svatinea, nekoj anela tuke khere te familijake i te del, i ko adava momenti adava but bitno. Znači, but džene ange koja so čačipaske panda isi taro adava khere so ange. I ka vakere, Sevgjo, džanena sar me pazarinava me čhavenge. Znači, bukvalno ka vakere me kingjum. Duri ange amenge, te na kera duj 40 kile, duj vreke varo. Te ovel khere, o komšije ange, znači, supe gotova kerde već, hajbaske. Habe, znači, čorbe, sokija, pajna, znači, nane so na ange sarine. I but sum zahvalno taro adava, neka oven saste, na džanava sar ka odložinav ma, Sevgjo. Valaj na džanava. Ama samo te nadovezinav, me džanava e Dejane, o Dejani tano jekh čhavo kova so, aj, ov i tano dosta skromno, na mangela nikad te falinel pe, ake me ka lav adava pravo, ka vakerav deka nane le potreba uopšte, le našti kinel le nikoj parencar da, ni pa te kerel reklama nekaske, soske dikhava nisave bezveza komentarja, aj ka vakerav bezveza, mada me dosta neutralno ikerama, ali mora te vakerav deka akala čhave so akate ola tane ki Šutka koj bešela džanena koj tane akala čhave, i adaleske nikoj našti te kinel, ni nane potreba te avena akate te vakerena asavko nešto. Jekh svesno manuš trebela samo te šunel, hem te počinel te reflektirinel pes korkori, pe familija korkori, te dikhel, znači, te na zarazinel pe familija, pe najpašen. Samo apelirinava dži ko phralja kola so asavke komentarja pišinge. Amen te dža podorik. Ov sasto Dejan, Mitko. Ahmet, tu isto džanava deka sian sine, znači, tu šaj te vakerav tuke deka najviše sian sine ki bolnica. Dejan, kozom sian sine tu? 14 dive. 14 dive, duj kurke. Tu da, Mitko, mislinava nešto. Duj kurke. Neli, duj kurke. Isto, isto, 14 dive. Isto, 14 dive, Mitko. E, akana, tumen džanena kozom o Ahmeti sine, me da džanava adava, pa te dikhen amare dikhutne kozom sine o Ahmeti ki bolnica, kozom džanela nekas te rušinel, znači, akava virus. Ahmet, vaker amenge, mo phral, sar tu doživingjan akava virus, kola sine o simptomija, so mislingjan, sar prvo tu leljan akava ko obzir, objasnin hari amare dikhutnenge. Znači, agjaar, selam alejkum sarinenge, sa e dikhutnenge so dikhen televizija. Znači, mande o prva simptomija so man sine ma, man sine ma problemi e kičme. Znači, i geljum mange ko doktori, i geljum mange apija. To šaj te beše, Ahmet, šaj te beše mo pravo, šaj li? Ka uspene te beše pravo? Super, odlično. Šaj agjaar? Ja, ja, soske pašlin hari nezgodno, adaleske. Ja. I sine ma problemija, geljum, dengja ma ketonal o manuš, ama bizo te del ma, primer, zaštitna apija bašo želudniko. I piljum mange efta dive po duj apija, i kergjum o želudniko partali. I posle počingjum te džav bašo želudniko ki ambulanta, svako dive skoro džava sine. I ada testo posle, kana ma te kera kote sar. Kergjam jekh krvna slika, i krvna slika sine hari šantravo. I doktori phenela te kera jekh testi. Nisar našti zakažinel o testi, pošto nane ma o simptomija, adala so i tane baši testi. I nesar uspingja ov, telefonski, zakažingja mange odma tajsutno dive, more, u stvari odma adava dive. Kergjum o testi, tajsutno dive sabale javinela mange pozitivno si. Me odma lelju pe, čhivgju pe ki samoizolaciju, ko upruno sprati. Adava dive nakhla. Ma celo rat mučingja ma mo želudniko. Javina pe ko matično, phenava, me našti te izdržinav taro mo želudniko. Molim te, bičhalin mange brza pomoš, te šaj te džav ki bolnica. Geljum ki bolnica, o manuš phenela mange odi si doma. Ti dajem apčina za želudniko, odi si doma. Phenava, ja ne možam te izdržam doma. I kergjum so kergjum, ačhiljum ki bolnica. E, akana, man akana taro stres li sostar sine, međuvremeno, ki prvo snimka uštilo mange o šekeri 7,3. E, akana soske me ačhiljum but ki bolnica, poviše tar sa okola čhave. Me ačhiljum ki bolnica so ola o prvo keriba, pokušinge, sar so phengja o Mitko, iljačencar te keren o virus prvo. E posle o dujta 15 dive, e 20 astakergje mo želudniko. So dena ma sine i terapija, pogotovo adava api Sumamed, so dena sine, but, znači, kerela sine mange problemi ko želudniko. Previše. I sa adava šukar sine, palo 15 dive sastilo želudniko, i sar tajsa mangela te mukhel mo manuš, kerela mange krvna slika, mo šekeri uštilo. A me međuvremeno aljum mange gudlo bajagi. Ale te merinen mo šekeri, o šekeri 24 uštilo. Delisalo doktori. Na sekoj 2 sata merinena, em postavina ma insulin. Taro razni insulini. Akatar okotar, adaleske ačhiljum me 35 dive. Znači, sa dži kote na angjo šekeri ko 7, 6, 8. E akana, elhamdulillah, Allaheske, terapija tano taro 5 dži ko 6, poviše, eke trin kurke sar sum khere, na mrdingja. Znači, taro 5 dži ko 6 na mrdinela. Vavera simptomi me ništo na osetingjum. Tari korona me simptomi na sine ma nisavo. Znači, nisavo ni jekh taro simptomi. Samo so sum sine pozitivno. Ama palem ka phenav, ka apelirinav dži ko sa o phralja, dži ko sa amare Roma, koj so sa dikhena akaja televizija. Prvo sar prvo, te izbeginen o gužve. Kote so isi gužva, te izbeginen. Vtoro, te phirajen obavezno maska ko muj. Te oven zaštitime, em te dezinficiren pe vasta. Znači, ma te khelen peske akale nasvalipaja, akava nasvalipa nane šala, akava nasvalipa tano opasno. Ako na geljan ko prva simptomija, znači ko prva, ko početno faza, ako na geljan, ako adžikergjan te nakhen tari jekh kurko poupre, džan deka tu sian ko opasnost. Znači, to životo tano ko opasnost. Me dovokha šaj te vakerav e phralenge, A taro doktora, taro sestre, nane ma lafi. Znači, sium sine ko 8 septemvri, sium sine ko Kozle da. Ko 8 septemvri isi pobari gužva. Em normalno, štar pandž sestre našti te dikhen šele dženen. Ama palem koga ka vikine len, ako isi tut nesave muka, ola avena pod hitno. Svatinea? Odma, pojavinena pe odma. A dokolku koga sium sine ko Kozle, sar te phene sium sine ko hoteli taro pandž zvezde. Znači, isto phenela pe i o sestri, i o doktora, non stop tuja ko kontakt, non stop kontaktirinena tut, vodinena ti evidencija, em plus me adate zapazingjum ko Kozle, deka nane jekh doktori te vodinel tut. Baši sekoja simptomi so isi tut, isi razna doktora. Znači, sar ka astare taro opšti lekar, pa sa isi tut dži ko hirurgo. Znači, isi tut adate za diabetes, kardiologo, anesteziologo, gastritis, nervno, adava fizioterapev, na džanav so panda razna, razna doktora, em ola ulena lendar samo duj, a o sestre kerena tuke analize, ko telefoni phenena, i kaskiri franša tani i to nasvalipa, ov lela em kerela tuke diagnoza, em dela tut terapija. Znači, mange mi terapija, koga dela 35 dive, šaj meningela e 10-15 puti. Dobro. Znači, meninena tuke ti terapija prema sar sasljovea. Svatinea ma li? Sar sasljovea, agjaar meninena ti terapija. Me sium lendar but, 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 but zadovolno. Znači, preterano zadovolno sium. Te na bistra isto deka na samo tumen so sine sine potrefime, nego normalno i tumare čhave da mora sine te džan ki izolacija, hem tumare roditelja. Oja, mande sine u stvari pozitivna i bori, i tikni čhaj, mi daj. Negativna sine mangi bari čhaj, o murš, em i romni. Ali ola da mange, ola sine slobodna, ola sine slobodna, em ola, mislim, pazarinena peske sine, soske sine slobodna i klona sine te dvižinen pe, a dokolku akala trin sine ki izolacija, bizo simptomija, bizo ništo, elhamdulillah Allaheske, palo 14 dive kergje o testija, o testija iklilenge negativno. Mora te vakerav deka me na džanava dali panda pobare dokazija više, akana obratinava ma ko amaro gradonačelniko Kurto Duduš, me na džanava save dokazija trebela te ana ko svest više akale amare manušen, ta bi te len ko obzir akava nasvalipa. Mangle panda poviše džene te prijavinen pe, panda poviše džene mangle više te vakeren deka trebela te lel pe ko obzir akava. Akala trin dokazija kola so avdive andem. Me na džanava save dokazija panda trebela te ana, pa te počina više ko obzir te la. Kuco, sar i situacija tani momentalno tele? Kozom lela pe ko obzir? Kozom uopšte akalea o manuša bavinena pe? Šukar rat prvo sa e gledačenge. Te pozdravinav sa e gostonke emisija. Džanea, koga šunava agjaar sar so vakerena pe, sar te vakerav, pi sudbina, sar nakhlja lengere posledna masekija, akale videa. Ja, iranena mo filmi, me sijum sine ko baro delo skoro, na džanava, adala so javingje pe mange deka i pozitivna, so mangle te phraven pe sprema mande, sarinenge sijum sine. Sarinenge sijum sine arka, na bilo koji način, sar ko momenti kaske trebava sine. Em džane, iranava akava filmi, fino akava so počmingjem veke javno da te phrava amen em te vakera adava so nakhlem, za da te bajrara o svest ko okolo javera so ake akana morandeljum te phanav sa me pendžerke mudara, soske but galama nane te šuna amen, but daulja, upre mande daulja, tele mande daulja, alaja, kova i Šutka i pherdi bi ava. O Mitko dengja jekh šužo primer pestar iskreno, kote so priznangja pi vina, em akana i tano svesno deka isi amen but asimptomatična Roma, kola so ni na osetinena o virus, a phiravena le pe em zarazinena javer. Em tokmu ko asavke veselbe sar so isi amen avdive, na jari pandž bijava ki Šutka, ako na da poviše, akana spored me informaciji pandž. Znači, amen trebela sar so vakerge taro Centar za javno zdravje, sar so vakergja o Ministeri za zdravstvo, deka treba te očekujna brani septembri but baro. O brani najverojatno ko Roma ka ovel tokmu taro akala pojave, bijava, veselbe, na džanava, iks bukja, kola so amenge te vakera sar te phene, ako na kergem, ka ovel propast svet. Mada i tane nebitno odobor ka, koga ka la te dikha amaro sastipe ili amare familijengoro sastipe, kobor so šaj amen sa adaleja te zarazina. Neli, o ekspertija vakerena jekh dženo šaj ko jekh momenti dži ko pandže dženen taro jekh puti te zarazinel. E akana ako laja te dikha deka duj asimptomatična te oven amen ki jekh prostorija, kote so održinela pe disavo nastana, amen šaj ko isto momenti 10 dženen te zarazina pozitivno. Isi amen jekh but šužo primer avdive, akava i mislinava deka ki Makedonija prvo te ikljoven pozitivna, em te keren javno lafi ko socijalna mediumi, te vikina le. Ama jekh panda pobaro dokaz, hari li amare vrsnike, amare phralja, amare amala so barilem zaedno nakhle dunjaja, ko akala posledna masekija taro akava. Nane li amenge adava dovolno dokaz te la te svatina akaja situacija seriozno, em deka akava so desinela pe akana ki Makedonija, ili te vakerav ko celo sveto, amen nane te astarela amen, nane li amenge dokaz akija adava so našage pe živote, em ake ikljovena veke javno vakerena, sar sine lenge, me šaj te khuvav sarinenge ki koža, soske me lencar lično komunicirinava sine, buten lendar koga na sine len vozduh, koga borinena pe sine bašo te khuvel leske vozduh, javinela pe mange: Kuco, ker nešto, nane ma vozduh, našti dišinava, ko telefoni vakerela mange. I me mora akana psihološki te ojačinav le, te ohrabrinav le, te vakerav deka ma te sikirinel pe, ko o doktoraja te ka dikhen le, nane te mukhen le, ko. Džanea, me nakhljum but ko akava periodi, sar te phene, manda sine ma adava, te phene osetingjum le ki mi koža. E Ahmetea od početok but, ake o Ahmeti ki emisija, o Ahmeti mo amal, lea sum šaj te vakerav sarinendar akate najpaše, korkori ov kobor puti ka javinel pe ka vakerel mange: Kuco, abe mo želudac dukhala ma. Našti izdržinava i bolka. Pa lea ka kera po 10, 15 minuti ko telefoni lafi. Pa posle svatingjum deka vakerava, ajde ma te kerav lea but ko telefoni lafi, te izbeginav le, hari te šaj koncentririnela pe ati ki bolnica. Džanea, akana nisar na sian. Dali te javine tu, dali na. Ko deni, dali te javina ma, dali ma te javina ma. Ma te peravav leskoro moral, te pučav le akana sar i leske, džanea, mangava te ohrabrinav le, ama na te javinav ma leske deka i nasvalo, džanea, akana. But javera da akana so na mangena te phraven pe deka sine pozitivna, nakhljum lencar phari periodi, me sa džanava adava sar i o bolest, mange but paše manuša nakhle i dunjaja taro kovid. Znači, amala so sine ma lencar komunikacija, ako na sekojdnevno, ama bešaja sine, družinaja sine amen. Em, adaleske vakerava, čudno, čudno posle sa i Šutka nae bari, Šutka i but tikno than, em amen sarine barilem akate zaedno, em sarine pendžaraja amen, džanaja amen familija, em džanaja koj, koga, sostar nakhle i dunjaja. Em pokraj sa, amen pale na laja adava seriozno. Ake akaja emisija da ke neko plus panda jekh pouka bašo adava. O Kuco i tumenge sar gradonačalnik sekogaš akate. Ama o brojke agjaar nae te tiknara len, me našti korkori borinava ma protiv o kovid, ako sarine tumen na ovena mancar zaedno ko akaja borba protiv akaja pandemija. Em, na džanava, ajde, ke me ko ava kate celo vreme sar podrška, ka dezinfikcirina i Šutka, ka bičhala dezinfikciona sredstvija, ama adava i veke kasno, adava i veke koga veke pozitivno sian. Ama sar te kera amen sarine akana te bajrara o svest, te tiknjara o broj taro adala pozitivna. Me but darava, me sium, šaj akana ka zvučinela akava negativno, ama me but darava deka septembri, pala ko akala bijava da ulencar, i Šutka šaj te ovel centar, žarište. Ili na i Šutka, o Roma, kote so živinena, soske amen na džanava kale bijavencar dži kaj ka resa. Em, ake pa nekut zamolinava sarinen so dikhena akava em so ka dikhen. Te razmislinen akana, ako isi len veridbe, rodendenija, na džanava, dejbe, lejbe, bojra, džamutre. Te keren le adava, te minimizirinen o brojke, te kheden pe samo okola familije kolende so i tane sigurna deka nae simptomija nisave, deka i čista, za da adava sa te nakhel bezbolno upra lende, upra kolengere familije. Džanena, na sarinen nakhavena le, na sarinen isi sreća te nakhaven adava sar so nakhagja akala phralja so avdive amencar, šukur e Devleske. Me sium radosno sarinenge lenge so kola i sa me phralja, me sarinencar lencar lično komunicirinaja, avaja, džaja, isi amen kontakte sekojdnevno. Em verujnen deka sa so trebela me sium akana baši rat. Taro finansisko, na džanava sa. Džanea, nane te ker sa, ko asavke momentija, akana ako na ikljovaja Egej ki kheske, togaš koga bi ikljovola manuš manušeske? Koga ka ov mange fino, nikoj na trebela mange. Koga nane te trebel mange nikastar ništo, so ka nudinel mange nekoj. Em adaleske da vakerava, anen sarine te kera zaedno buti. Kuco. Akala so nakhagje. Trebela akava te širinen le, na samo preko akava akana so keraja le sar emisija, nego trebela te širinen le hari poviše. Te vakerena ke me na darava taro Mitko, ako sine o Mitko so vakergje preska pozitivno, ake, o Ameti amende sine pozitivno, ake avela o Ameti veke ki buti, palo duj negativna testija, kerela peske buti, ama amen nikoj lestar na daraja ki opština, nego agjaar, normalno sa amen lea komunikacija. O Ahmeti sa pre tajsa ki Rano ki buti, isto agjaar nikoj nane te dara lestar soske akana adava nakhagja le, hem ov samo šaj akana te pomožinel pe iskustvoja, ili nekaske ako trebela antitela, so i leske ki isto krvno grupa, te džal, te darinel rat, te spasinel nekaskoro životo, adava ka vakerel o Tefiko posle poviše ako mangela. Znači, amen sar opština siem lenge sekogaš akate, em, nae vrska dali nekas pendžarava lično ili na pendžarava, sekoj so javingja pe mange, amen sarine iklilem lenge ko susret. Em na samo me korkori, nego adava kerela le celo timi tari opština, ake o Džon Jašar, o Džoni da sine pozitivno, leske da isto agjaar pomožingjem dosta, leske da trebingja hari psihološko pomoš, soske ov da pelo jekh periodi, džanea agjaar, džanea sar ka ovel, so ka ovel. Šukjur e Devleske so nakhagje le agjaar ko pre, sine len temperature kova, ama ake, uspešno završingja. So te vakerav, samo šaj te vakerav te keren distanca, te phiraven maske, te keren peske khere dezinfekcija redovno. Kuco. Ako isi hari tikne disave simptomija, ma te mukhen le za slučajnost, te vakeren nae ništo. Ma te udžaren sar o Deni 10 dive, te bešel khere temperaturaja, te rizikujnel po životo, pa šukjur ov ikalgja pe, ama nekoj javer, so isi le poslabo imuniteti, šaj sine kubno te završinel leske. Taka da, adava sa ko vreme te kerel pe, za da sa adava te šaj te nakhava le bizo pobare posledice ko životija sa amare dizutnenge ki amari komuna. So džanav so panda te vakerav me sar gradonačelnik, osven sarine amen zaedno te arakha amen, sarine zaedno te kera amenge prevencija, svesna baši situacija, deka akava nae zajebancija, deka trebela sarine amen te la le seriozno. Kuco. Samo, samo, samo hari. Agjaar, ajde neka ovel akaja emisija jekh primer, me vakerava, te Te šaj više te svestina amen hem te motivirina amare manušen kola soj tane inficirime, znači te iklon hem te vakeren javno ili pa te džan direktno te len ola korkori pestar, te na zarazinen javere, znači te len akava ko obzir. Već mora te vakerav stvarno jekh baro sasto e Deaneske, Ahmeteske, e Mitkoske, već pišinena mange akate ko komentarja manuša kola so mangena te uključinen pe kola sine inficirime. Akava sikavela deka isi efekti ko asavke programe, akava sikavela deka isi efekti. E akana. Isi akate mogućnostija, soske našti, o manuša ednostavno na šunena, kerena, akava tu amen kergjem emisija pred duj masek, mislinava, neli, kova sine adava isto, ko samo početak sine, neli, Kuco, kote so kergjem lafi, hem predupredingjem amare dikhutnen, znači te vodinen računi, objasningjem leske, o doktor Tefik sine mande pred trin masek li koga sine, kote so obrazložindem celo vkupno kovid, sar funkcionirela, kole tane o simptomija, sar šaj te garaven pe, sar šaj te lečinel pe, kole mogućnosti, em sa red reda, čak togaš vakergjem taro dujto brani da kergjem lafi deka ka avel, neli, očekujnela pe. Pred te dža ko doktor Tefik, ajde me ka vakerav, soske, dali postojnela mogućnost, prvo duj prašanja. Tu sar gradonačalniko, dali postojnela mogućnost te kerel pe testi bizo pare, te organizirina ki Šutka, te ovel, znači, jekh than kote so šaj te kerel pe bizo pare testi. Adava jekh, hem o dujto, ako na džala javer čhane, mora sankcije te kerel pe. Te zabraninen pe bijava, te zabraninen pe muzike, te zabraninen pe na džanava so, dali isi akala mogućnostija nekako te sankcionirine manušen, soske upro lende nane poverenje više ola korkori te kontrolirinen akava. Znači mora javer kola te lel pe, o Maßnahme, so vakera amen o germansko. Dikh, realno, te keren pe sankcije, adava kerela le i država, na kerela le i opština. I opština samo šaj te del predlog dži ko centralno krizno štabi deka ki Šutka pojavinena pe asavke bukja kola so nae te aven ko šukar e građanenge, em ola oceninena dali trebela ili na trebela ko disavo gradi ili ki disavi naselba te keren asavke sankcije, te šaj te čhiven sa e manušen so živinena te ko karantina. Taka da amen sar opštinsko krizno štabi, dži akana asavko baranje na dengjem, iskreno mora te ova, soske oceninaja deka panda nae i situacija odoborka alarmantno za da te avel ki koja te šaj amen te ova inicijatorija te čhuven pe celo narodo ko karantina. Bašo prvo prašanje sine tuke, dali šaj amen te inicirina sar opština, te kerel pe masovno skrining test ili test za kovid, ki amari komuna, ki opština Šuto Orizari, em adava te ovel besplatno. Me mislinava deka adava i nekoj kerela le lafi kova so akana ko akaja momenti mangela samo te kerel peske politička poena ili te kerel pe pametno, deka o testi platinela pe. Me sijum sigurno deka akala phralja so nakhage akava, koga gele ko matično hem rodinge te testirinen pe, nikoj lendar pare na rodingja. Eke ola i svedokija neka vakeren dali platinge o testi. Znači, o testi tano besplatno. Nikoj na, akava me Dži bolnica na platinge. Ako šaj te vakera deka, na primer, me lično, koga osetingjum o simptomija, testiringjum ma privatno ki sistina. Sebepi sigjargjum baši mi familija. Realno, znači, na mangljum but te odugovlačinav. A so odnesinela pe, so vakerela o gradonačalniko, o testija ko matično na platinena pe, ki bolnica na platingjem. Zamislinen, ki bolnica na platingjem jekh dinari. Ma bazirinen tumen. Em baš adaleske mangava da te previše sa tema deka ake o testija i skupa, trebelo gradonačalnik te inicirinel te aven ki Šutka, te keren amenge o testija, o testija kerena pe ko Čairi, ko samo 3 kilometrija. Akana ma te kera amen odobor kada mrzale, deka našti džaja dži ko čairi, te testirina amen. Znači, sar šaj te kera bijava, sar šaj te lepina e muzika po 2000-3000 denari koja khelela amari čhaj, romni, bori, akana koja trebela te da pare amare sastipaske 100 denari taksaja te dža te kere tuke testi, ili avtobusea te hule dži ko čairi, kova so i poliklinika i samo 3 kilometrija tari Šutka, amenge adava predstavinela, na džanav savo baro problemi, hem akana amen trebela ki Šutka te ana. Mislinava adava i mange glupost bari, znači amen trebela akana te dikha te prevenirina, adava ma te širinol pe. A na dali akana isi ki Šutka centar bašo testiranje ili tano ko čairi ko samo 3 kilometri. Isi amen, obično, dikh amari genetika, amaro mentaliteti, obično amen koga osetinaja deka siem kriva, a na mangaja adava te priznajna le, sekogaš dikhaja i vina te prefrlina la javereske, adava na kergjum le zaradi, na džanava, akava sine krivo adaleske. Isto ki akaja da situacija akana. Amenge sar Roma, trebela te kera amen ko pravili. Znači, non stop, cela mediumi, celo svetsko javnost, na i makedonsko javnost. Kote te prave ka čitine deka trebela te prevencija, trebela maske, trebela distanca, trebela dezinfekcija, na džanav, trebela te čistine te tvoje te vasta, te kere čisto, na džanava, sa adava. I pokraj sa akala apelija taro sa o strane, amen keraja amenge bijava ki sred Šutka, khedaja amen po 100 džene, švedska mase keraja. Sar te phene mulen bokhata. Sar te phene, te na kergjem adala bijava, na džanava so ka ovel i bori, nae te avol ko kher ili o džamudro nae te avol ko kher. Na džanava so te vakerav. Verujnen mange, ič nae šukar akaja situacija ko momenti, me sijum akate gradonačelnik. But mange paše manuša kerena akala bijava ko momentija, vakerava lenge non stop, avena pučena ma, gradonačelnik, man isi ma nijeti te kerav akava, man isi ma nijeti te kerav akava, vakerava lenge me, čhavalen. Javinela pe najverovatno nekoj gradonačelnikoske, amen ka dikha podorik te uključina le. Agjaar, čhavalen, pošto amen već, neli, jekh sati hem više keraja lafi, isi dosta da manuša kola so interesinela len, postavinena prašanje, em bi davine odma, bi džavine dži ko doktori, ali prethodno me na svatinava jekh buti, znači, doboka jekh važna informacija na širinena la. Soske na širinena la, soske samo 115 džene. Akana te iklol pe, nikad na vakergjum akava ko mediumija, znači, nane o cili samo ko skandalja te delina videa, hem te ova po 300, 400, 500 džene, nego trebela ko asavki informacije kola so, znači, zavisinela amaro životo adalestar, akana trebela te sikaven solidarnost, barem delinen o video, barem te šaj te resel ko poveḱeto manuša, delinen tumare najpašencar, amalencar o video. Akala informacije nane samo amenge, akala informacije tano celo Makedonijake, celo svetoske, sa amare Romenge so i tane ko sveto. Znači, spodelinen o video, da bi te šaj te ukoristinen pe but manuša. Neka aven, neka šunen akala informacije, soske akala informacije tane važna. Ne moraš te khuven javere programende, ali akana spodelinen akala informacije, soske sarinen, tajsa, sar so vakergja mo amalo Dejani, avdive ko khelel i mečka mande ko dvoro, tajsa šaj ka khelel tute. Znači, akava šaj te delinel, sarinen šaj te delina akaja sudbina. Adaleske spodelinen o video. Nek oven poviše džene, nek ukoristinen pe poviše džene, barem adate te sikava solidarnost. Oven saste. Doktor Tefik, me bi džavine tute, sar prvo, ov sasto so aljan mande ki emisija, uvek sian dobrodošlo, taro prosto razlog, pošto sar koga god me tut rodava, tu sian mange akate. Adaleske verujem deka džanava te ceninava akava. Hem radosno, hem ponosno sium, Tefik, so tu uvek odazivinea tu mange, sar koga god te rodav tut tu, pogotovo ko alarmno situacija, znači tu aljan akana tari buti, džanava akava, me erati javisalelum pe tuke, tu odma koga šungjan deka akaja i situacija tani, odma odazivingjan tu ki programa, ta bi te pomožine amare Romenge. Sar prvo, dali šaj te predstavine tu, pošto šaj isi amare dikhutne kola so na pendžarena tu, sar so vakergjum, šukar aljan. Hem, dali ka šaj te predstavine tu? Ov sasto baši pokana, Sevgjul. Prvo mangav te bičhalav jekh baro seljami ke sa amare phralja hem phenja, Roma, ki Šutka tar celo Makedonija. Jekh but baro seljami ke amare misafirija, o manuša so više nakhavgja kava virus, šukir e Devleske. Em, mangav te phenav kaj akala trin manuša kate so isi, taj sa okola so nakhagja akala virus, em so na garavena pe, so promovirinena okole Romenge te verujnen, te svatinen seriozno akaja situacija, odola i amare pravo heroja. Em odola i isto mange sar doktori mle heroja, soske odola pomožinen amenge sar doktorija te na ava korkori ana akaja borba, me so vakerava. Anglal te počmiv te phenav nešto baši mande, me bi zamolinava e Dejane te, ako šaj te objasninel amenge, soske me šungjum jekh but interesno momenti, sar ov astargja akava virus, soske isi ma jekh but šuži poenta baši adava način so ov phengja le. Doktor Tefik, ja me pazinava ma, znači, jako više. Znači, glupo te vakerav, angleder, znači, te nasvalovav kozom, khere isi ma alkohol taro 96%. I, a me astargjum o virus samo taro manuša kola so garavena pe. Adava i o najbaro problemi amaro, kola so amen nadinava ma isto, adava desesalilo e Mitkoske da, pa i Ahmeteske da. I sarinenge so i nasvale, o virus astarela pe taro manuš kola so garavela pe. Me, dok sum sine ki bolnica, analiziringjum celo situacija. Znači, kaj dvižingjum ma, kaj phirgjum, pučena amen o doktora, kote, so, sar sian sine, neli? Sar astargjan o virus, sar tu so pučea ma. Našti sine te dav odgovor so 38, 39 temperatura. Tu džanea najšukar sar manuš osetinela pe ko 38, 39 temperatura. Tu kerea lafi, ama jednostavno na džanea so kerea lafi. I o virus, astargjum len taro manuša kola so garavena pe. Deka i tane pozitivna. Adava i tano najbaro problemi, hem verujnava deka but džene. Te šuna samo, Dejan, aj te šuna e doktore. Doktor Tefik, amen dikhaja deka i dujto brani. Akava, Sevgjul, akava isi jekh but šužo primer. Sar manuš so isi pretpazlivo, verujnela ke akava virus, em kerela sa odola merke, ov da isi ko opasnost. So si poenta akate? I poenta isi kaj sarine, o mnozinstvo trebel te ikerel pe ke adala preporuke. Soske nae o triko, nae i poenta samo 5%, 10% taro manuša te primininen o merke, ako o virus si maškar amende. Posebno džanaja kaj i Šutka si jekh sredina, kaj o manuša kebori te garavena pe, em te izolirinena pe, našti 100% te oven sigurno kaj naj te avol len kontakti. Ako okola so isi pozitivna, garavena pe, em na primeninena adala zaštitno em preventivno merke. Isi panda jekh but bari poenta akate. O manuš so ka ovel pozitivno, em ka ovel ko doktori, ka pučena le adala pučiba, kasa sian so kontakt, ko sine tire manuša so sine tuja, kana sian pozitivno, amen mora te da o tačno informacija adate. Soske adate amen te ovavgjam, šivaja ko opasnost em adalen manušen, em šivaja ko opasnost sarinen so ka aven u kontakt adale manušen. Odoleske akava virus isi, celo sveto, celo dunjaja prepoznajnela le sar but zarazno, em mora amen te ova jekh čekor anglal i leste, em te ova svesna, te probi sa so šaj te kera katar amari strana, te prevenirina o širiba akale viruseske. E, akana, duj trin lafija samo mange, me sem o Tefik, doktori, momentalno kerava već duj berš buti ko mirovno korpus, kerava buti Amerikanconenca, em pratinava o majpalune naučno dokazija, em naučno medicina, baši akava virus em sa o neve tretmanija, vakcine, sa so kerel pe lafi akale SARS-CoV-2 virusea. Anglal te kerav buti ko mirovno korpus, sijum ma sine šov efta berš sar matično doktori, kerava sine buti ko Tetovo. Te iranava ma ki tema, Sevgjul. Akala manuša avdive so kerena lafi. Odola si jekh primer, kaj akaja situacija i but seriozno. Akaja situacija mora te svatinaja la seriozno. Akaja situacija, nažalost, amen sar Roma mora prvo te osetina ki amari koža, pa te svatina seriozno deka isi kava virus postojinel. Me mislinav kaj akava arat so kerela pe lafi, but manuša so na verujnena ko akava virus trebela te promeninen po mislenje, ma te adžikeren, te astarena len ke piri koža, pa kad ka ovel odova, te svestinena. Amare kolege o doktorija phenena, sa odola manuša so na verujnen, o prvo momenti kana ka ovel len temperatura, on prvo keren panike, em javinena pe, em daran, em on isi o maj poslušna pacientija ko momenti kana ka avel len o simptomi. Na trebel te adžikera adava. Me dikhava o statistike, momentalno isi amen 114 manuša so isi aktivno nasvale ki Šutka. Adava šaj ličinela tikno brojo, ama e Šutkake isi baro brojo. Baro brojo soske? Tar adala 114 manuša, amen nae amen kontrola, ko primeninela o merke, ko bešela khere, ko phirela peske slobodno, ko džala ko bijava, ko džala ko rodendenje. Em adaleske o gradonačalniko so phengja, ma keren adala bijava, ma keden tumen 100 manuša ki jekh than, adava i poenta soske ma te kida amen, soske na džanaja koj pozitivno maškar amende, em sode i te ikera amen ki adala merke, o virus palem isi šansa te astarel. Glavno isi te džanen kaj akava virus celo sveto spravinela pe oleja. Trenutno isi amen 20 milionija zarazime tar akava virus, em 1 milioni već so mule tar akava virus. Odova phenel kaj akava si jekh, me sporedinava le sar Treta svetska vojna. Em akaja vojna amen šaj te pobedina la samo trine oružienca so si amen. Adava si o jekh te phirava maske, o dujto te ikera amari distanca, em o trito te ikera amari higiena, te thova amare vasta, em te kera amenge higiena khere. Em adava i sa so očekujnela pe amenda. Na džanava so isi akate but phare te svatinaja le akava seriozno. Naj akava nešto so trebela amen pare te pokina, ili te la puške, te dža te mara amen, te mudara amen, te oslobodina. Na, akava i vojna so nevidliv prijatel. Amen na dikhaja e viruse. O virus si trujal amende, ama na džanaja ko so momenti šaj te astaraja. Em i zadno poenta so mangav me te phenav la, sa akala manuša kate so isi amenca, adala si amare phralja, so momentalno on nae ništo različno sar so sijam amen. Ma te keren stigma, ma te keren stereotipija, adala manuša i saste, nae više nasvale, on gele ki bolnica, lije pe terapije, kerge duj negativno testija, sar so phengja o Mitko, em odola i maj saste amendar trenutno, soske phenava akava, soske na džanaja, ke akava momenti, amen so na kergjam o testija, dali sijam pozitivno ili na. Soske ka phenav jekh statistika so ka objasninel maj slikovito e manušenge. Tar akava virus, taro 10 manuša so isi inficirime, štar manuša nae len ni jekh simptom. Odola si pozitivno, phiravena o virus trujal peste, ama nae len simptomi. Em adala si o maj opasno, asimptomatsko nositelja. Tumen zamislin, odova si štar, skoro 50 procenti, o paš taro manuša i asimptomatsko. Odoleske mi preporuka si phiraven o maske, ikeren distanca, čistinen tumare vasta, o maske isi prvo te zaštitinen e manušen trujal tumende, soske šaj tumense na dava so si asimptomatsko, em na trebel te širinen o virus, a dujto te zaštitinen tumen te na astaren o virus. Samo ako savren phirava adala maske, a there ka avel amen rezultat. Em jekh posledno napomena so mangava te phenav la, akaja rat me sijum gordo te dikhav akava primer. Dži akana na sije amen Roma so mangle te iklen te keren lafi iskreno, akava si jekh but bari hrabrost, me mangava te dav sa o počesti sar so amenge doktorenge phenen, tumen sen amare herojra so spasinen amen, a ajrat adava sien tumen akala trin manuša, but baro seljami ke tumende, mislinava kaj o Roma ka svatinen seriozno akaja buti, samo kana ka dikhen akala primeri. But šukar objasningjen o simptomija, me na bi dava but ko simptomija soske tumen phengjen len, kava virus glavno astarel o respiratorno sistem, o belo drobija, ama kava virus isi nepoznato amenge da e doktorenge. Amen svako dive otkriisara neve informacije. Akava virus nae samo, na napadninel samo o bukhe, o parno bukh, nego li ov napadninel sa organija, napadninel o rat, napadninel o ilo, bubregija, eke o Ahmeti phengja jekh but baro, but šužo primer kaj o šekeri uštilo, adava o šekeri si direktno posledica tari korona, soske amaro metabolizam celosno promeninela pe kana isi amen akava virus. O doktorija adava džanen le sar imunološko bura, kana celosno amaro imuniteti nasočinela pe naprotiv amende, em sa organija stradinena ke adava momenti. But važno i ako isi amen simptomija, rano te javina amen ki bolnica, o doktorija džanena pi buti, šaj te spasinen amen samo ako resa rano. Ako adžikera but, ka desinela pe akava o Dejan so phenda, but sigate peraja. Znači, bukvalno minute si u prašanje, amaro kislorod so perela taro rat, em i saturacija resela dži ko nivo kaj amen našti te ačha normalno ke amare pre nego peraja, i godi ačhela bizo kislorod, em adava i but opasno. Ma te adžikera adala momentija, nego ko prvo simptomija so ka javinena pe, javin tumen ko matično doktorija, ola ka keren tumenge, isi len jekh sar prašalniko, pučena tumen disave pučiba, zakažinena tumenge termin, pala gova, kana ka ovel tumaro termin, čhiven tumari maska, em džan testirinena tumen, em ako iklen pozitivno, sa naodorin ka ovel i buti e doktorenge. Em ma ovaven kana ka, ako sien pozitivno, sa so ka pučen tumen, den točno informacije, soske adava isi te spasina na samo tumen, nego sa odolen manušen so sines ano kontakt tumenca, tumare familija, em sa odola so šaj te oven ano kontakt adale manušenca. Em ko krajo, akava posledno vetuinava, znači, amen sar Roma, akaja korona isi amenge maj baro testi so trebel te sikavel kaj amen sijam složno, em trebela akava te spravina amen akale situacijaja zajednički. Na si o gradonačalniko amaro em o političarija o jedino manuša so trebel te spravinen pe akale situacijaja, nego li saoren pe amari možnost, me odoleske phengjum tuke, Sevgjul, kana i te ovel bilo so, sa i emisija, sar šaj te da pomoš, adava i amari obvrska, sar Roma mora te iskoristina sa amare resursija. Soske i država isi la resursija, ama na specifično resursija e Romenge. Mora amen prvo amendar te cida, so šaj amen korkore te pomožina amenge te spravina amen akale virusea. Oven složno, respektirinen tumen maškar tumende, em ako isi kaj manuš so isi pozitivno, ma diskriminirinen le. Dikh sar te pomožina adale manuše. sar te mukha leske hajbe, pibe anglo vudar, najmoralno te ova ano kontakt oleja ili oleske familijaja. Ama isi but načinija sar šaj te pomožina adale manušeske. Javinen tumen ko telefoja, pomožinen. Jekh baro apel sa odola manuša so isi len niso vlijanie ki romsko zaednica, adala pejačija, glumcija, doktorija, adala vlijatelno manuša so isi, nevladino organizacije so ikerena. Širinen o pravo informacije, ma širinen dezinformacije, soske tumen isi tumen vlijanie te prominen o mislenje e zaednicako. Mora te ova zaedno ano akava, em te pomožina amen, soske akava i o maj baro testi dali amen sar Roma šaj te uspeina sar zaednica. Doktor Tefik, keda sian ko adava dezinformacije, čačipnaske, soske aljum ki akaja ideja, me asavko nešto te kerav, sar prvo zahvalina ma but phraleske Deneske, ov sine adava prvo kova so kontaktiringjum le, odma vakergja, me sijum odma. O Mitko isto mo phral odma, o Dejan, o Ahmeti, soske aljum ki akaja ideja. Aljum ki akaja ideja taro prosto razlog soske dikhljum but džene bičhalde mange jekh dezinformacija taro niso gadžo ki Makedonija, kova so akana širingja nisave dezinformacije, deka palo akava bešela o Bill Gates, isi nisave, ma te testirina amen, ma te injekcije, na džanava so, na džanava so, besplatno, ki Germanija ka meren 80.000 manuša, na džanava so, na džanava so. I adaleske aljum ki adaja ideja, vakergjum, me našti više te bešav asavke bukencar, amare Roma non stop verujnena ko adava. I bičhalge mange videa, i aljum ko akava više javno te počina te kera lafi kozom i tano opasno akava virus. Hem akala dezinformacije so dena o manuša. Vaker amenge nešto taro akava. Savo, so isi vrska, dali isi uopšte veze e Bill Gates e nešto akaleja, dali nešto bešela palo akava, dali šaj nešto vakere amenge, doktor, akalestar? Pa, me, Sevgil, na bi mangava te dav ano adala teme, soske adala teme prvo i tane bizo rezoni, nae niso objasnuvanje so šaj te potvrdinel adala informacije, adala i, sar te phenav, kurkeske muabetija, sar kana iklena o manuša em kerena peske lafi bez veze, em akana amen so trebel te dža em te roda, te ubedina len deka odova so phenena nae točno. Me bi zadržinava ma ko fakti. So i te ovel adala teorije, Bill Gates li injekcije li sa odova, o fakti si kaj o manuša nasvavgjona, o fakti si kaj o manuša merena. Akala trin manuša avdive amare phalja so kedinge hrabrosti ikloven te keren lafi javno, adala si o maj baro dokaz deka akava virus postojnela. Adala si o maj baro dokaz deka kana resena ki bolnica, o doktorija kerena sa so šaj te pomožinen te spasinen olengoro život. Adava, akava isi isto dokaz kaj niko na teringja len te platinen nešto. Niko na dingja len pare, 15 mile evri ili na džanav so, samo te potpišinen kaj ka oven pozitivno ki korona. Adava nae nisave veze. O manuša, džane, i psihologija e manušeske si te verujnel ko bukja so polesno ka nakhen tari godi, ka kerel peske katar adava bari vest. Ako nae bari vest, adava na bikingjola, adava nae nešto so ka ovel bombastično te širinel pe. O manuša but, but keren peske asavke teorije, em me sar doktori na bi mangava te navlegujnav angova, me ka zadržinava ma ko medicinsko fakte, akava si pandemija kaj celo sveto anglja sa borinela pe akale viruseja, o manuša merena, i smrtnost si but bari, ki Makedonija si skoro 5%, momentalno Skopje, Štip, Kumanovo em Gostivar tane o štar gradija kaj isi ki faza štar. Štarto faza značinela nekontrolirano transmisija ani adava foro. So odova značinela kaj amen nae amen sar doktorija više kontrola o virus sar širinela pe ana kala gradija. Odoleske i preporaka i o manuša te ikerena pe ko merke, em me verujnava kaj za kratko vreme, eke akaja političko situacija te sredinela pe ki Makedonija, te formirinel pe vlada em sa adala bukja, kaj za kratko vreme ka počninen o kazne da te aktivirinena pe, em i policija ka počminen te kazninel sa odole manušen so na ikerena pe ki akala merke. Agjaar, agjaar. Posebno adala so organizirinen bijava, davulje, em sa akala bukja so phengja o Kuco, em so phenena tumen, so bešena ki Šutka, žalosno i te šunena. Žalosno i te šunena pe ki akava momenti kaj o virus isi ano em baro podem. Amen sar Roma sikavgjam bari disciplina ko početak, me mora te phenav akava, kana počmingja akava virus, mart, april, amen sijam but disciplinirani, bešaja sine khere, kana o brojke sine 20, 30 manuša inficirime ko dive, akana isi amen 150, 200 manuša ko dive, isi amen maj but taro 100 manuša aktivno pozitivno ki Šutka, ki amari komuna, akana trebel te sikava adaja disciplina. Em mora te ova but seriozno. Apsolutno. Dali si amen, doktor, dali, akana na džanava dali tu o gradonačalniko te ovel sine akate, leka pučavine leka pučiba, dali si amen nisavi, te vakera jekh brojka, kozom džene već nastradinde, kozom džene mule ki Šutka, dali džanela nekoj taro čhave ili o doktori šaj džanela? Ali isi dosta, mislim. Me, Sevgjul, sijum aktivno vključimo ki buti taro Roma Verzitas i organizacija, so sijam trin Roma sar doktorija, isi amen telefoni kaj sa o manuša so isi pozitivno ili so mangena te pučena nešto, slobodno šaj te javinena pe, em amen sar Roma daja len sar podrška, maj but informacije, sar šaj te pomožina olenge ki akaja situacija, em šaj te phenav tuke kaj sine amen nekobor direktno povikija taro manuša so mulo lenge členi tari familija, te pučen so te keren, sar te keren, sar te zaštitinen okole manušen. Me šaj te phenav tuke kaj slobodno ko centar so sijam amen, ko call centar, dži akana isi amen iskustvija, isi but manuša kaj mule da taro Roma, na samo tari Šutka, nego li generalno tari Makedonija, soske amaro telefoni isi putardo sa e Romenge tari Makedonija. Em taro brojke mislinava kaj odola o brojke našti te džanaja len amen sar doktorija, soske adala i brojke so i država raspoložinel olenca, em so isi javno momentalno, kebor aktivno slučaja isi amen ko opštine, a na kebor manuša isi mule ili ano bolnica. Odola i podatkija so džanela len o Institut za javno zdravje. Eke dikhava o Mitko mangela nešto te nadopolnini. Da, baš akana manglum te dav panda o lafi, vključno hem te šaj te završina, soske već jekh te kvaš siem akate sati, akana šukar tano te napomenina deka tumen ka ovel tumen adava šajipa, posle, znači, akaja emisija o Ramko ka avel, kote i o Ramko da šaj ka vakerel taro kovid nešto. Ka probina i o Ramko da te terina le te vakerel nešto, šaj ov da ka del jekh apel dži ko Roma. Ko sekoj slučaj, znači, palo akava, znači, ko 9 sati avela amenge o Ramko, adaleske ka mora hari te sigera. Me bi samo davajne o zaključno lafi, ka počinav taro o Ahmeti. So bi apelirine, Ahmet, nakratko amare dikhutnenge? Kratko, ako šaj samo te apelirine nešto. Ač te mukav o mikrofoni, mukav, ač. Ajde, šaj? Akana. Znači, šaj? Apelirinava dži sa o Roma te zaštitinen pumaro muj maskaja, pumare vasta te keren higijena, em te keren distanca. Adava i manda. Šunava, Sergio? Dobro. Ov sasto, ake me bi džavina odma. Šunava tu, šunava tu. Šunava tu. Ov sasto, Ahmet. Mitko, ajde jekh zaključno apeli dži ko amare dikhutne. Ač ka mukav tuke o mikrofoni. Ajde. Akana muklum me. Zaključno mo posledno lafi ka ovel hari podolgo, soske vakergjum, nastroimo sijum but te kerav lafi. Prvo ka džav ko odova ki brojka kobor zarazime ki Šutka, sar so vakerge, preku 120, amo me, o Mitko, lično em personalno vakerava, te i registririme ko papiri 120, ki Šutka phirena panda 500 manuša koj tane asimptomatična. Ajde na kratko te objasninav so e asimptomatična, često upotrebinea me da o doktori akava lafi. Adala i tane manuša koj isi len o simptomja, a na osetinela len nisar. Znači, na sikavena lende ništo ili sikavela sasvim hari. Odola i tane o najopasna manuša so kerena transfer ili prenesuvanje taro manuš ko manuš. Odoleske apelirinava, sakova terno manuš, ola na osetinena len, vakergjum da soske, soske lende stvorinela pe imunitet, isi len antitela jaka, terno organizam, isi len brojna antitela, kola odma o amaro aparati za imunitet dejstvujnela, em odoleske ola na osetinena len, amo apelirinava dži o sa o terne, soske ola tane o najopasna prenesitelja. Sekova tikno simptomi so ka osetinen le peste, te keren testija, šavale. Te keren testija, soske koga ka džane deka sian pozitivno, tu ka spasine panda pandžen, dešen, pinden, šelen, em bute dženen. Odova mangava mo krajno lafi te ovel, neka pridržinen pe ko pravilja, maske, sar so vakerge o Dehrani, thojbe vasta, em testiriba kobor šaj. Odova i zadnjo. Ov sasto, ov sasto, Mitko, ake mo phral Dejani te panda. Zaključno lafi, Dejan, ačka mo kratko mikrofoni. Ake, dobro, ajde. Šunena ma? Dobro. Da, da, šunaja tut. Osven so vakergja o Mitko em o Ahmeti, me mangava te vakerav deka, mo mislenje, na postojnela manuš asimptomatično, a te na osetinel jekh tikno delo taro akava virus. Adava i tano mo mislenje, znači, sar Dejani so dži akana ki bolnica sine ma manušencar te kerav lafi ki soba, soske premestingje ma trin puti. Sar napredujnava sine, čhivena ma manušencar so i polokhe, džanela o Mitko adava, so nane but phare zarazime. Asimptomatično manuš mora te osetinel jekh tikno delo taro akava virus. Na primer, thavdelo nakeskoro. Kratko periodi, dukhalo o krlo haričkani, ili o malaksenos, ama tajsa nane leske ništo. Znači, adava i mo mislenje. Dujto, mangava te vakerav sa amare čhavenge ki Šutka, sa amare Romenge i podur, te arakhen pe. O virusi tano čačutno, znači, nane šala. Ako osetinena bilo so simptomija, te avinen pe ko matično. Ki bolnica na priminena ako na džaja preku matično so brza pomoć. Znači, akava i but informacija, na džanava dali bitno nekaske, ama, ja, definitivno, znači, ako si tu testi, a na osetinea tu šukar, i tu džaja direktno ki bolnica, ola na priminena tu. Znači, mora o matično te zakažinel tuke ko brza pomoć, avela brza pomoć, lela tu, ingarela tu ki bolnica. Znači, adaja tani procedura. Ako osetinena bilo save problemija, ma te adžikerel pe, soske o virus bukvalno za kratko vreme šaj te napadinel poviše organa, beli drobovi, i na džanava ko kova delo, džanela o doktor objasningja, khuvela ka avera organa taro amaro telo, i, znači, na sminela te adžikerel pes, ki rano faza te geljan sastovea. Ako džaja ki kasno faza ko doktori, Allahu alem. E akana, mangava isto te vakerav deka, ako džala pe ko doktori, na meljaren o doktora. O doktora sastarena tu ako džaja ko vreme. Ako džaja ki kasno faza, sa šaj te keren tuke. Ništo, so šaj. Našti ola ti saturacija te vazden la taro 30, 40 odma naupre. Teško, Sevgjo. Vallahi teško. Dujto buti. Mora te vakera deka o doktori, o doktora, o bolnice na platinova pe dinari. Na džanava koj te ove. Čorolo li, barvalo li, na lena tutar dinari. Znači, sastarena tu, mukhena tu kher. Sekole manušeske dela pe terapija različno. Prema leskoro stadium. Znači, nane isto. Adava desinova pe ko slučaja koja so kergjum me amalencar, lafi ki Šutka i tako dalje. Pi akava, pi akava, le akava, pi akava. I Koga više ave upra tute, koga analizirinea i situacija, o doktoro Tefiko šaj te vakerel pošukar. Nane ko sekova manuš o virus isto. Hem i terapija isto agjaar na dela pe isto sekole manušeske. Sosema različno. Na primer, o Mitko pijela nešto akana javer, o Ahmeti pijela nešto javer khere preventivno, me pijava nešto javer. Ki bolnica primingje nešto javer, o Mitko javer, o Ahmeti javer, o Dejani javer. Znači, nikogaš isto sekole manušeske. Sar, na primer, so desinela pe ki Šutka, pi Sumamed, le C vitamin, gotovo. Nane adava. Znači, adava nane o pravilo, o pravilo tano te džal pe ko doktori, te šaj te kerel pe krvna slika, te dikhel pe i dijagnoza, te dikhel pe o testi, hem ma te adžikeren uopšte te bešen khere. Ma adžikeren soske khere i kobno. Adava i tano mesažo te apelirinav, te phiravel pe maske obavezno, distanca te kerel pes, grupacija ma te kerel pes, a be, na, ma na astarela ma o virus. Me sijum imuno, me sijum silno. Točno. Adava i sa so šaj te vakera mandar, isi but te kerel pe lafi bašo akava virus, but nakhlem iskustvo, hem mora te phenav deka o manuša so isi len akava virus, ki faca modronena. Na džanav, Mitko, dali primetingja adava? Dobinea temno teni. Dobinea temno teni. Temno teni. Ov sasto, Dejan. Za žal, adava i. Znači, ake, sar so već najavingjem, objasningjem, informiringjem, koj kozom ka lela kalestar pouka, adava i tano individualno buti, kova so šaj te mukha le agjaar sar soj. Me džanav samo jekh te vakerav, deka doktori, keda kerela lafi, trebela te počitinol pe. Znači, doktori džanela pi profesija, e akana, amen, dali siem doktora, em šaj te amen te da nesave dijagnoze, me mislinava prema ko doktori, asavko nešto ne bi trebalo sine agjaar te ovel. Kada bi ovajne amen korkori doktori, onda nane amenge potrebno doktori. Nane potrebno te prasta ko bolnice keda nešto amenge, nane potrebno te dža ko doktori, ano ka lečina amen korkori, me adava džanava. A pošto na džanaja te lečina amen korkori, šukar i tano, me agjaar jekh skromno misliba isi ma, deka šukar i tano te šuna e doktore. Isi amen jekh doktori, objasningja amenge adava o doktori, tumen ka ovel tumen o šajipa te dikhen, znači, preku o YouTube, roden Rio Sevdi Sali, abonirinen, dikhen, informirinen tumen, kontrolirinen, i šaj ka aven ko adava deka o doktori isi le pravo. Me mangava pojedinačno te zahvalinav prvo ko Mitko. Ko mo phral, mangava tuke sastipa, vestipa, šukir Allaheske, so tumen so trin džene, o Allah kerda nasipi te iranen tumen tumare familijate, tumen na sien davno, me džanav o Dejani tano pre duj dive alo peske khere. Na, šovto dive sijum avdive. Kozom? Šovto dive. Vtornik. Šov dive, dobro. Ja, ja. O Mitko, isto šov dive sar? O Mitko sreda. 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 Okej, okej. Panšto, me palo ručko mukhlem, ole isti te sa sabale, mukhlele. Dobro. Panšto. Ahmeti. Oja, sabale. Džanava Ahmeti, are, kozom dive sar o dujto negativi testi kerdo? Tuke, tuke. O dujto negativi testi. Kozom isi? U sabota si. Trin, štar dive? Pan, okej. Dobro, na 28. E, pa dobro. Trin dive, trin dive. Ko seko slučaj, znači, na sien više taro jekh kurko khere. Sarine so trin džene, i me sijum trin kurke khere. Da, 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 ali mangava te vakera palo testija, soske tu mora prvo te dikhe sar i tane te testija. Ko seko slučaj, šukir Allaheske so kerda nasipi o Allah, te aven saste veste, te pribirinen tumen tumare familijenca, te oven uzo tumare familije. Me nadinava ma deka akana o životo ka dikhen le vaver čhane, deka ka ceninen o životo vaver čhane, ka den but pobaro prioriteti životoske, familijake, hem ka len ko obzir akava nasvalipa. Posledno prašanje, ake bistergjum te pučav e doktore, dali imuni tano manuš od koga dobingja, znači, akava nasvalipa? Adava i but šukar pučiba, Sevgjul, so momentalno naučnikija da hem o doktorija so kerena buti ki vakcina, adava i lenge glavno enigma, dali ovel imuniteti hem sode vakti ka ovel adava imuniteti, adava mora te adžikera, te dikha o vreme so ka pokažinel, dali manuš so nasvavgilo jekh drom tari korona šaj povtorno te inficirinela pe. I sine amen nekobor primerija ki Italija, em isto ki aver phuvja, kaj manuša so si nasvale tari korona pala, lengoro sas, irangja pe palem i korona, ama objasnuvanje isi kaj adava i mutacija ko virus, em aver tipi taro virus korona astarena. Znači, isi duj tipi, na značinela kaj i poslabo, zavisinel so ka astarel le prvo, so ka astarel le dujto. Adava so isi ki Kina, o prvo puti kana pojavisajli akaja korona, adava isi poslabo virus. Adava so pojavingja pe ki Italija, adava isi mutacija, aver forma taro virus, em adava isi pojako virus. E akana zavisinel so virus kružingja, em so sine ki Makedonija, ama na značinela kaj u idnina adava virus naj te mutirinel palem, em te kerel nevo tipi kaj so ka zarazinel palem e manušen. Akaja vakcina so akana isi amen but radosno vest, radosno informacija taro Oxford, avela i vakcina kaj isi ki trito faza, odova značinela kaj i vakcina si više spremno, keren pe o zadno testiranje, anglal te mukljovel javno ko korist. Adava trito faza značil kaj momentalno ano štar phuvja ano sveto testirinena pe 10 milje manuša, vakcinirinena pe adale vakcinaja, em ako odoja vakcina sikavela kaj isi la imunitet, ka počminel te del pe sa e manušenge ki celo dunjaja, adava i jekh but pozitivno promena, amen nadejnaja amen kaj adaja faza ka nakhjovel uspešno em ka ovel amen i vakcina, ali dži kaj resara ki adava momenti te avel amen vakcina, amen mora te kera buti ki prevencija, em te na dozvolina te hasara, te meren o manuša, te inficirena pe, em te ikljovel i situacija tari kontrola. I situacija tari but seriozno, šaj te phenav, amen sijam trenutno ko rubo te ikljova tari kontrola, odoleske mora te ova oprezno em te svatina akaja borba seriozno em te borina amen akale viruseja sar so phengjam ki akaja emisija. Znači, o imunitet, nae amen odgovor dali isi trajno, em sode trajno isi. Značinel kaj jekh manuš so isi le korona, trubel te ovel pretpazlivo, te na astarel palem soske na džanela pe kobor si o šanse, em dali si 100% zaštitimo. Ama me jekh ka phenav, adala manuša so nakhavge jekh puti korona, akana džane sar kergjol, akana habljove ko tut napal phurdeja ko, phurdeja. Adala i but oprezno, em adala i rol model avere manušenge sar trebela te zaštitina. Oj. Agjaar, dali isi tu otprilika, so misline baši štarto faza, kozom ka trajnel, koga šaj te računina adale vakcine? Pa, o slobodno procenke, kana keraja lafi baši statistika, man isi ma direktno izvorija tari Amerika, o Mitko phengja jekh but šukar podatok, akana ki Šutka isi amen 120 aktivno registririme, ama o realno brojke tane 10 dži ko 100% maj bare taro registririme. Odova značinel kaj ako isi amen 120 manuša registririme, neoficijalno isi amen maj but taro 1000 manuša ki Šutka akana so isi len o virus. Em adava but trubul te ovel amenge sar seriozno podatko te pazina amen. Akale vakcinake, o pretpostavki kaj dži ko kraj akale beršeske nane te ovel amen vakcina, soske taro momenti kana ka nakhel sa o fazi vakcina, trebel te nakhel vreme on te proizvodinen, isi amen maj but taro 7 milijarde manuša ki planeta. Mora odoja fabrika te producirinel but vakcine em te ovel. Ali mora te phenav kaj i Makedonija, o Министерство за здравство isi uključimo ano akava proekti, em kana ka ovel, kana ka nakhen sa o faze, Makedonija ka dobinel o vakcine zavisno prioritetija. Prvo ka dobin vakcine odola phuvja so isi ki maj kritično situacija, kana šaj te dikhen o statistike, Amerika, Brazil em Indija si o trin maj seriozno, maj kritično phuvja. ali Makedonija isi isto prema o brojo na žiteli, prema 2 milionija žitelija sar so isi amen, sijam ki jekh but učo than prema amari situacija, me verujnava, ako isi vakcina, ka kergjol prioriteti kaj amen da ka dobinaja la rano adaja vakcina. Znači, mire pretpostavke si negde o milaja kova berš. Jekhe beršeske ka. Dobro. Ov sasto, doktor Tefik, baši akaja šuži analiza, em baši akava šuže informacije kola so dengjan mange, mange na ačhola ništo, znači, ništo javer, nego samo posebno te zahvalinav ma dži ko amaro doktor Tefik Sali, kova so dengja amen but šukar informacije. Hem so i tano uvek, znači, mange odazivinela pe keda god te javinav ma, ov i tano odote, adaleske jekh baro but ov sasto, o Allah neka nagradinel tut, tut e familijaja, inšallah, kaleske. Jekh but baro ov sasto ko amare trin, me ka vakerav len agjaar sar so osetinava, jekh ako i heroja, sar so vakergja o doktori, znači, ako aplaudirinaja e doktorenge, me mislinava deka sarine zaedno trebela te aplaudirina akana akale trine manušenge kova so lele adava hrabrost, iklile ko javnost, hem počinge te vakeren e manušenge, svaka čast. Znači, jekh baro, baro sasto asavke manušenge, hem sekoj jekh so isi le hari manušipa, trebela te vakerel svaka čast akale čhavenge so iklile, so, znači, pre nisavi dar, nisavi ladž, ili na džanava so već manuš osetinela, sa akava, znači, gazinge, iklile tumaro sebepi. Na pumaro sebepi, nego tumaro sebepi, da bi tumen tajsa te profitirinen akalestar, te počinen više te len ko obzir akava nasvalipa, soske tajsa šaj tumaren pašen, tumen, tumare daden, roditelen, šaj akava te arakhel. Adaleske jekh baro ov sasto hem baro aplauz hem respekt akale trine dženenge kola so kedinde adava hrabrost, iklile akate hem vakerge tumenge. Znači, akana individualno tumende i tano adava, kozom tumen ka spravinen tumen, kozom ka vodinen računi tumenge, tumare najpašenge, adava i tano tumaro. Mange na ačhola ništo javer nego te zahvalinav ma, sar so vakergjum pana jekh puti, pojedinačno sarinenge, te zahvalinav ma ko sa o phralja kola so spodelinde o video, te informirinen pe poveketo, te ukoristinen pe poveketo amare Roma ko celo sumnaj, jekh baro ov sasto, znači, dži ko amaro gradonačalniko, kova isto i tano spremno iklilo. Znači, ko prvo, samo so pučlum le, ov korko i vakergja, naj problemi, Sevgjul, me inum adate, me iklovava, me manušenge mangava te pomožinav, te predupredinav len, kozom so ko šaj, ko mogućnostija, kozom so i lenge. Ko seko slučaj, tumen, ako isi tumen adava šajipa, hem ako isi tumen adala interesi, ačhoven, amen ka produžina amare programaja, avela amenge, znači, amaro romano ekstradno umetniko, o pevači, o Ramadan Bislim Ramko, kote so hari tari leskiri autobiografija ka kerela lafi, ka ovel hari gilajba, šaj o Mitko te lel o basi da, i te pratinel le e Ramkoja, bašalgja dosta puti e Ramkoja. Taka da, znači, ka ovel amen jekh šuži emisija koja so me posebno radujnava ma, oven amencar, dokolku isi tumen interesija, tumenge stvarno oven saste, dži ko javer dikhipa, sigurno pale ka dikha amen. Oven but saste. Selam.